automatic for the people. REM. I wrote this poem after having been in a factory in an industrial area in Malta and having seen a man handling an engine, and it wasn't a very, very enjoyable experience. But at least there is a poem. Automatika. Għal-bnedmin għaluli, ħaddima sew, il-bqija ma għandix bżonna. Tikbom mis-sabbat u tistampa għabbis battali espandi ġewwa moħħhom. Kull bott is-siġillat jaħżen elf ġrajja, misruqa minn ringili ta' memorji. Ħarsita tibqa' hekk. Għajnejha jsegwu ċ-ċekċik tal-latina, jittentaw jilħqu l-qofol tar-rutina, jonosu, jotru f'telfin it-taħnina. Tikbum mill-lum, tikbum m'għada u pitada, sal-jum li fih lingwanti raw id-mija. U jibki r-ritratt mitfi, imterta fil-portmoni. Mama, titlaqx, il-biss għalija.